thaisa punjak, pungri ting toha. Hi. Hello. Tini ni nirok idea de man. Nirok idea man baya kono tini ni video belai, belai, belai khe interesting nai. O last time ang nirokno sai khna romani. Saturday o belai khe interesting video phainai hinwi hwnmani, phaimaliya time kwrwini bagwi. Hingke tabok hingke omo tei kaisa interesting video nirokno phunuknai. Hingke moni pore hingke ang bo short film kaisa chwng script swijak tongo, bono khainai. Boni pore hingke challenging hai khailai phiyoknai. Short film bo khlainai, challenging bo khlainai. Hingke tini ni video hingke belai interesting video wngnai, very, belai funny bo wngnai. Rwngjaya phano English rok kisa misa kubul loi ma tongo. Hingke tabuk naidi yang jing hingke yang nukha namo botol. Tamani bagwi omo songjak. Nirok idea tong. Naidi. Main hingke tini ni botol romani hingke yang naidi. Yang balting tongo. Oro borok omo botol hingke tabuk yang ting twi tong. Borok yang ni thangwi oro jaga ni o twi manai nai. Oro jaga ni o. Omono bukhugo twi bai, mane oro bukhugo twi o chuwi, bukhugo twi no chuwi, oro jaga bukhuk bai twi ma janai. Yak bai rwngya khe. Hingke borok no time rwnai 10 minute. Last time phoro borok no challenging khlai phoro 30 second rok, 20 second rok romani tabok hingke omo botol ni challenge ba twi ni challenge ba borok no kwbangma challenging ni bagwi time rwnai 10 minute. Hingke nirok sai khna rwle 10 minute ni bagwi nirok omo challenging complete khlai mani khlai maya. Tala. Khlai ma to thok le nai ni khe. Ha? Khlai ma nai ble. Ye tabok. Nai khe khlai ma nai pho. Hingke tabok nono phunuknai yang di phai re khoroksa. Omo khe next video omo challenging khlainai. 20 second bai mat no bo two round khai payment, two round means thang phai khai payment hi bo challenging khlai tong ano. Hingke next video bo bono khlai ronai, nirok nai tongni bo khlai ma khlai maya. Hingke tabok chwng direct video chenglai sinai. Besi bak kwdwk kok salai liya. Hingke direct challenge o thanglai sinai. Chalo. अभी मजा आएगा ना भिड़ू। Hingke tabuk ni ready de. Ya ongklong di. Oro jaga ro khe rong buina phaima. Hingke ready. One, two, start. Belai khe jomokjak borok. Kwbang kwbang khe soi twlang lai di. Khoroksa ni pangani nai tongo. Khoroksa ni tma. Kwbang khe soi twlang di. Kaisa punga. Kaisa punga. Khoroksa ni. Kwbang kwbang khe soi twlang di. Twlang, twlang di. Kwbang kwbang khe. Bunaha, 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 lagi. Orang pas mana nga? Daisi, daisi, daisi. Aswk pwnglai la ha. Hingke time le kwbangma tongkho naidi. Nirok nuk tongna. Time le kwbangma tongkho. Yang thaisa pwngjak, pwngdi ting toha. Hingke yang thaisa pwngjak ordek. Tei waisa. Time le kwbangma tongkho, 10 minute romani borokno. Omo singam le 3 minute rok hingke sinale 10 minute ba. Ang ba aswk dai doi khai mane yani tongmale ulta. Hingke bo time na kukla ha. Hingke tei suro yang bo challenging complete khaimani, 2 minute 30 second khana, hingke yang complete khlaimani hingke, tabok nainai 3 minute 4 second, hingke almost 1 and half minute khlainai boni. Ang kisa push khlaijak. Hingke complete borok challenging complete to khlaimala ha, 10 minute bising. Hingke nirok naithokjak khana belai khe, interesting wngjak bai le, hingke nirok like, comment, share khlai di. Hingke tei bo interesting video sokphai tongo. Hingke borok ni bagwi amo je complete khlaimani, borok ni bagwi first prize bo wngha. Bono first prize ni prize manai. Haphano tini roya. Next time phro borokno ronai, nirokno phunuknai, tama prize to. Nirokno surprise phunuknai, tama prize bono ro. Hingke bo to challenging complete khlai phano time bising phano bo first phailiya, hingke bo manliya. Bai ma tongkha bono paiyani. Next time phro painai de challenge. Paini next time phro pai phunuknai. Next time phro pai phunuknai bo nwngle. Ang painai ko. Hingke nirok naithokjak hingke like rodi, subscribe rodi, share khaidi tei bo kaham kaham video sokphai tongo, next video, short film danai. Nirok naithokjak hingke bono bo share khlaidi. Aswkno. Bye bye.